Sosiedade sivíl konsidera governu la tau prioridade ba setór peskas iha Timor-Leste, nune'e ikan importadu sei domina iha merkadu. Timor-Leste hanesan país ne'ebé hale'u husi tasi, nune'e setór peskas sai hanesan rekursu ida ne'ebé importante hodi bele kontribui ba ekonomia iha rai-laran. Tuir peskizadór agrikultura no ekonomia La'o Hamutuk, oras ne'e setór referidu ladún iha atensaun husi governu, nune'e ikan iha merkadu domina husi ikan importadu, no mós atividade peska ilegál iha tasi Timor kontinua eziste. Peskas ne'e mós tuir loos poténsia boot ida. Se nia ho ekipamentu di'ak, nia iha treinamentu, nia skill di'ak, ho fasilidade, ho ekipamentu adekuadu, nia bá kaer ikan, hodi ikan ne'e mai fa'an hetan kedas osan. Mas subsetór ida-ne'e mós ladún iha atensaun durante tinan barak. Maske governu kria ona kondisaun balu, por ezemplu, fahe ró, fahe mákina, fahe ekipamentu, fahe sasán barak loos, mas tanba saida ita nafatin ikan iha loja mak domina duké ikan fresku iha dalan ninin sira. Entaun ida-ne'e kabe ba Sekretáriu Estadu Peskas nia servisu atu haree oinsá atu regula ida-ne'e ho di'ak. No ikan sira-ne'e ikus-ikus ne'e mós la'ós mai husi Ataúro de'it, mai husi Alor, mai husi Atambua, no mai husi rai seluk. No ida-ne'e hatudu katak ita-nia rai ne'e maske iha tasi, maske ita iha ikan, maske ita iha rekursu balu tan iha tasi laran, mas ida-ne'e seidauk sai prioridade atu dezenvolve. No ida-ne'e maka halo ke ikan mai husi fatin seluk mak agora iha merkadu sira-ne'e kuaze domina. I ita seidauk iha, hanesan em termos de rekursu umanu, mós seidauk iha kbiit atu bele bá peskas to'o tasi mane ne'ebá. Entaun, hanesan oportunidade peskas ilegál ne'e mai husi Indonézia, mai husi nasaun seluk ne'e tama hela. Maske peskadór sira iha Suai to'o iha Lospalos ne'ebá, sira haree hela peskas ilegál ka ró boot balu tama mai, mas sira atu halo saida? Tuir dadus husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, atividade peska ilegál halo kada tinan Timor-Leste lakon ikan tonelada 1500 to'o 600 iha tinan 2022 ba kraik, maibé iha tinan 2023 to'o oras ne'e númeru refere redús ba tonelada 1020, ne'ebé ekivale ba osan millaun 20. Ekipa kobertura, GMN.